jauv mingh ndiev ndau wuov Kun Porn. Ih zanc naaiv ndau wuov norm dorngx heuc Namh Bui. Bui oc, daaih gorngv, zanc naaic gorngv waac qiex mv mbui nyei loh. Deix mbuo ziouc jangx cuotv jauv mingh ndiev ndau wuov, Zaih Wuonh fin-saeng mbuo wuov ndiev Kun Porn oc, Kun Porn laangz. Naaiv se Namh Bui oc. Mbuo mangc deix naaiv jauv-hlen oc, daaih mbuo cuotv jauv mingh aqv oc. O, hungh jaa dorngx. Jauv muangx jauv kuaenx yiem nyei dorngx. Ba'miuh laangz, ba'miuh ตลาด, maaiz haaix nyungc? Maaih haaix nyungc? O, guaa. Lai nzengc, guaax meih daaih maaiz haaix nyungc ndaangh-fim. O, ginh normh biouv. O. O, zanc mbuo taux naaiv janx ba'miuh nyei laanh ninh mbuo maaic ga'naaiv naaiv, mbuo dingh ga'naaiv wuov muangx mingh maaiz guaa. Feix maaiz wuov, ginh normh biouv. Guaa nzueic haic oc. Muangx maaiz domh ndortv beuv. Zanc yie mbuo mingh jienv ndaamv-jauv gorngv lamh taux Kun Porn laangz aqv nor, mv baac gaengh. Maaih deix zueiz nzauh nqa'haav mangc gaax wuov. Mangc gaax nqa'haav wuov deix. Jorm gau. Taux Kun Porn laangz aqv nor loh, mangc gaax. Wuov jiex maaih dorngx jorqc nyei lorqc. Wuov jiex maaih dorngx jorqc nyei lorqc. Mv buatc ninh baav baac nyanc naaic. O, laengz zingh, o, laengz zingh ndau wuov, faam youz mbuo, yietc naaic mbuo orqc, ndau wuov faam youz koi biauv bieqc daaih wuov, mbenc jienv lai hnaangx naaiv. Yaac hopv laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo orqc. Yaac Ziouv yaac tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun cuotv qaqv cuotv zinh nyaanh zoux nyanc nyei oc. Mbuo Baamh mienh hnangv, yie mbuo mv haih ceix fuqv, yie mbuo haih daaih nyanc hnangv. Ceix fuqv se yiem Tin-Hungh daaih oc. Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv, mv dauh wuov nyei feix youz ninh mbuo daaih duqv go haic oc. Daaih duqv yietc hnoi yietc muonz cingx daaih taux naaiv. Ging ninh mbuo daaih njaaux yie mbuo. Weic zuqc mv buatc mv dauh mv zeiz. Nziex naaiv dauh wuov dauh nziex faam, nziex faam mbenc jienv hnaangx bun yie mbuo. Ninh mbuo a'ndorm mbenc taux hitv loh. Zanc ninh mbuo mbenc jaax hnaangx nyanc hnaangx. Dauh naaiv youz, dauh wuov feix youz, daaih wuov naaiv wuov dorh feix weiv, dorh feix laai weiv oc. Yietc zungv jiu-baang doic daaih taux naaiv wuov, nziex faam mbuo biauv daaih, ninh mbuo koi biauv daaih mbenc nyanc hopv oc. Baengh orn ndorm oc, mienh muoz-doic aac, yie mbuo ih ndorm jiez sin daaih yiem nziex faam mbuo naaiv, ih ndorm jiez sin daaih yiem naaiv. Nziex faam mbuo jiez sin daaih, faam youz mbuo jiez sin daaih lauh haic loh, ndau naaiv youz mbuo, ninh mbuo jiez sin lauh, yie mbuo cingx daaih jiex daaih caux ninh mbuo naaiv mangc ninh mbuo hnangv lorqc haih tengx haaix nyungc ninh mbuo oc. Nziex faam maaih zoux hnyouv naaiv. Cauv ndiangx-biangh. Nziex faam gauh ba'hnoi mbuo gaengh nzuonx ninh nzaaux ziangx ndiangx-biangh daaih liouh jienv ninh mbuo naaiv ninh cauv ndiangx-biangh. A'hnoi nor cauv deix daaih nyanc haiz kuv nyei oc. Mbuo nyei naaiv ndiangx-biangh mv zeiz hnangv mbuo huaav wuov ndiangx-biangh. Yie mbuo huaav hmei biangh. A'hnoi ninh mbuo aengx beu njuov jieqv, beu njuov jieqv daaih a'hnoi nyanc ga'hnaangx beuv haic mv haih nyanc. Ih hnoi nziex faam mbuo zorqv daaih ziqv qiemx naaiv naaiv oc. Kuv nyei, yie ziux deix ndau ninh mbuo nyei, ninh mbuo zuangx nzuonx lai wuov. Nziex faam koi nziex faam nyei dongh ndiev maengx wuov. Maengx ninh mbuo nyei. Dongh ndiev maengx wuov. Douc jiex mbuo mienh nongc ninh mbuo horngc naamh wuov. Douc jiex mbuo mienh nongc ninh mbuo horngc naamh wuov dauh, wuov dauh miangh. Mangc gaax. Nziex faam gorngv yie mbuo nzuonx aqv naaiv, ninh daaih qaqv gaanv jienv zuangx lai, zuangx ga'naaiv ndaang, zuangx cong naaiv. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun nziex faam mbuo, faam youz mbuo. Jai, a'ndorm aqv, jiez sin haiz jai nqaaix mbui gorx liuz, daaih nyie daaih. Mbuo naaiv mbuo maaih gong nyei dorngx naaiv, mbuo daaih mv haih ndongc haaix lorqc. Ziux deix ninh mbuo nyei laangz. Mangc gaax, ndau maaih nyungc. Naaiv mbuo nyei ndiangx-ndoih, ndiangx-ndoih guaengv naaiv, ninh mbuo siou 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 daaih hnangv nor liuz, diex hnoi ninh mbuo hngaqv daaih mingh zuangx. Naaiv haiz yuoqv nyei mv baac hnangv jaax ih ndorm haiz daaih jaang sormv deix nor loh. Hmuangx bungx พัดลม hlo haic buonc jienv mbe. Naaiv nziex faam mbuo biauv-ndaan. O, lungh ndorm nor kuh yiem nyei oc naaiv. Wuov hnangv ninh mbuo mv kang nor, janx zoux jienv jauv-maeng yaac se nangc mbung wuov jiex meih luangh gou mbuo kang nor, Janx mv gaengh zoux jauv-maengx mv gaengh taux nor, mbung deix. Gengh mbung camv nyei oc, maiv zeiz mbung deix loh. Naaiv, mv baac ninh mbuo nyei biauv se kaux bangc yiem faaux jiex go nyei, mv nitv jauv-hlen hnangv, zeiz nor yie njiec ndiev jauv-hlen nor gengh mbung mbung nyei. Mv baac naaiv se ndiev jauv zoux jienv domh jauv nyei aqv, se mv mbung aqv. Uv, biouv, maaih biouv nyoi nyoi nyatv nyatv nyei huaav wuov, maiv muangx biouv. Norm ziu, lungh ndorm nziouv naaiv jai ga'sie mbungx mbiouh nyei. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo taux naaiv daaih. Laaix gorngv mv gaengh mv haih noic duqv taux naaiv nor, zungv ga'sie gorngv lauh nzamc lauh haic, mv baac mv haih noic duqv taux, laaix gorngv mv haih taux. Hnoi taux ndiev sien lorh daaih, zungv aengx ndau dongz daaih, zungv nza'heix aengx mv duqv daaih nor, mv baac laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo se duqv taux naaiv Janx-Laauv deic-bung oc. Ziux deix njiec ndiev maengx mangc gaax. A'hnoi taux daaih ninh mbuo daaih jungx japc nyei, mbenc nyanc la'haaix daaih maiv duqv. Ziux haaix ndau maiv haih tengx ninh mbuo zoux hnyouv lorqc. Daaih taux mangc ninh mbuo zoux zungv maiv mangc loh, ninh mbuo ganh zoux. Mv baac ninh mbuo maaih mienh camv gorx, jungx dongh hnyouv gorx, ninh mbuo norm jiu-baang mienh camv nyei, tengx jienv yietc zungv dongh hnyouv nyei oc. Yie maaih hnyouv nor, ninh mbuo gapv nzoih doic daaih lungh mbiouh nyei tengx jienv doic zoux mbuo daaih taux daaih mangc ninh mbuo hnangv lorqc. Maiv haih zoux haaix nyungc oc. Jiez sin nziouv haiz daaih koi jienv laanh aqv. Haiz, o, ga'wov ninh mbuo ziqv orv hnangv nor ne, mienh muoz-doic aac, buatc liuz daaih naaiv tengx ninh mbuo maaiz deix naaiv orv nyanc oc. Kuv nyei oc. Benx hnyouv. Mangc ga'naaiv. A'hnoi mbuo yiem naaiv gorngv mbuo gorngv heuc haaix nyungc, heuc cengx orv, heuc cengx youz cengx nziex nor, liuz nqa'haav mbuo faaux jiex mingh mbuo heuc miangh. Tiuv nyei aqv. Taux ndiev daaih, taux ninh nyei laanh daaih nor mbuo heuc ganh nyungc, liuz taux jiex biauv mbuo heuc ganh nyungc. Benx i dauh. Ninh maaic nzoih ga'maeqc lunx, ga'maeqc lunx, ga'maeqc wuov, ziqv jai orv, dungz orv. Mv deix naaiv haaix nyungc naaiv? Naaiv, o, mbiauz sui. Ninh mbuo maaic nzoih lai, ninh maaic jiex. Mbuo huaav lorz mv deix lai naaiv ga'sie aqc duqv lorz gorx. Lorz mv duqv nyanc, mbuo maaiz jiex yaac jaaix, yie mbuo yiem norm dorngx wuov naaic jiex yaac jaaix. Mv nyungc muangx biouv naaiv dongh ndaang wuov nyungc fai? Deix naaiv daaih zorqv deix mingh nyanc gaengh. Uv, ziqc biouv. Mv zuqc zorqv lorqc. Yie mv dorh nyaanh daaih mv baac yie zorqv jienv meih ga'maeqc mingh nyanc hitv deix. Hitv deix daaih bun. Ih gorngv funx cuotv daaih ziux ndau biauv-hlen hnangv nor, liuz ziux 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 jienv za'naaic ziux jienv njiec ndiev. Ziepc biouv naaic maaih ganh zuangx fai maaih? O, laengz zingh camv, Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh ceix fuqv. Naaiv nyei maaih zorqv naaiv mbuoqc tix dapv i mbuoqc naaiv maeqc deix hitv deix. Naaiv maaih ganh zorqv lorqc hnangv haaix nor yaac duqv nyei. Daaih taux daaih zorqv wuov ceng nziex nyei ga'maeqc, daaih mingh nyanc, mv dorh nyanc daaih qiemx jienv mingh ndaangc. Benx hnyouv, benx hnyouv, naaiv ziepc biouv nzueic gorngv. Laengz zingh oc, nyei aav dangh mbuo buangh doic oc. Aav dangh gaax maaih ziangh hoc naaiv faaux. Laengz zingh. Ni meih mangc gaax buatc hnangv nor, buatc hnangv jaax gauh baeqc deix nyei nor orqc. Mv qiex maengx deix maaic wuom lo haaix, maaic lai, maaih camv nyungc nyei deix naaiv. Maaih camv nyungc, maaih suangx, maaih ziqc, maaih haaix nyungc yaac maaih nyei. Liuz ga'naaiv nyanc haaix nyungc yaac maaih, ขนม lo haaix yaac maaih. O, nyanc deix nyei mv baac mv ndongc haaix, meih mbuo maaih nyei orqc? O, maaih nyei deix mbuo daaih njiec, yie mbuo daaih, meih daaih zorqv wuonh zuoqc daaih an jienv haac. Naaic dorh naaiv jauv dorn, jauv wuov ธรรมดา hnangv. Hitv deix wuov ziangx wuov nziaauc naaiv hitv deix daaih njiec daaih. Tiuv jienv faaux nor maaih hnangv hnoi ninh mbuo gorngv. Ok, nyei baengh orn nyei oc. Yie da'nqaang faaux loh. Mangc gaax. Mangc gaax faaux maengx ninh mbuo nyei laangz naaiv. Faaux naaiv se juiz juiz diqv dien nyei, mv baac mv gorngv gengh za'gengh juiz lorqc, jangx horpc yangh jauv. Hnangv nor juiz dien nor, nangc wuov baengh naaiv ninh nangc mbung haic oc, nangc naaic nie mbung. Mangc gaax, taux dorngx. Yie ndiev maengx faaux taux naaiv mv baac haiz kuonx nyei naaiv, buatc hnangv jangx go nor baac. Yie mingh, yie zungv mv dorh nyaanh naaiv, yie mingh qiemx jienv zaeqv faaux meih hiuv nyei. Mv dorh nyaanh ninh mingh gauh buatc ga'maeqc lunx qiemx jienv zaeqv faaux. Nyei nyei oc. Naaiv wuov deix biouv naaic. Ndau ndiev maengx wuov cengx miangh, ndiev maengx, deix gaav mingh jauv, mingh dauh cuotv. Benx nyungc lorqc, hitv deix, hitv deix daaih bun mbuo hiuv nyei. Mbuo zuqc hnangv ndorm mbuo bieqc jienv ninh hnangv naaiv mingh.